Vítima keixa empreza Reviver Fraternal Unipessoal Limitada ba Parlamentu Nasionál. Reprezentante vítima karau-na'in husi RAEOA hato'o keixa ba Parlamentu Nasionál, segunda semana ne'e, kona-ba empreza Reviver Fraternal Unipessoal LDA, ne'ebé debe komunidade sira karau iha tinan kotuk ba implementasaun sesta bázika, maibé to'o agora seidauk selu. Nune'e na'in ba karau sira husu atu kompañia refere bele iha responsabilidade halo pagamentu. No uluk ne'ebé sesta bázika ne'e seidauk selu ami-nia karau to'o agora, mak ami husu iha finansas Oekusi ba ho prezidente autoridade, nia lakohi selu ami, ami ba ho defensór públiku Oekusi, mas lakohi selu ami, ne'e sira be surat hotu-hotu iha ne'e. To'o ami husu dalan la iha be atu fó ba ami, ami hakarak mai hato'o ami liafuan iha uma fukun Timor-Leste nian. Tanba ne'e ami ne'e ema ki'ik, ema nia karau tan, ezije ami iha ami-nia uma husi Takeno, ne'e bele be sira hela iha ami-nia uma, ami hela iha ne'ebé, ami-nia oan, ami-nia feen, ami fulan ualu ona ami hela de'it iha Oekusi laran. Karau 12. Kompañia Reviver. Kompañia Reviver ne'e, nia mas iha be kuitansa ne'e ami kaer hela iha ne'e. Problema ba sesta bázika ninian iha oitavu governu ninia programa sesta bázika ninian. Ita-nia pai sira hanesan karau-na'in, fulan neen ona, selu sira-ne'e to'o agora mak seidauk selu. Promesa ba ita-nia pai sira, hanesan karau-na'in, ema na'in 10, to'o agora seidauk selu, hodi nune'e sira buka dalan mai hasoru ita-nia deputadu señór Firmino Teke, mak buka dalan, mak ohin loron hakarak mai hato'o sira-nia problema ne'e iha Parlamentu Nasionál. Deputadu bankada CNRT Firmino Taiki konsidera Reviver Fraternal Unipessoal LDA bosok ona komunidade sira hodi fó tiha animál, maibé la halo pagamentu, nune'e nia husu na'in ba kompañia atu responsabiliza aktu refere. Ba debe ema nia karau, nia kronolojia ne'e hanesan ne'e. I prezidente autoridade RAEOA ninian bolu kompañia ho naran Reviver Fraternal Unipessoal LDA, husi Dili ba debe tun-sa'e ema nia karau hamutuk 13. Oho iha suku Lalisuk, sub-rejiaun Pante Makasar. Depois de debe tiha ema nia karau hirak-ne'e, prezidente autoridade promete ho kompañia Reviver ne'e atu selu ema nia karau, maibé oin seluk fali, tanba prezidente autoridade transfere tiha osan ba kompañia ne'e. I kompañia refere halai mai tiha Dili, no to'o agora la selu ema nia karau. Atu dehan de'it katak, karau hamutuk 13 ne'e, la'ós ema ida nian. Tanba karau-na'in sira seluk ba sita tiha. Matadalan ema na'in-rua ohin hasoru ha'u iha bankada ne'e. Ne'ebé mak kaer sira-nia karau. Situasaun ida-ne'e akontese la'ós ha'u halo retórika de'it, maibé katuas sira-ne'e akompaña hela iha liur ne'ebá, hodi selu sira-nia karau. Onestamente katak karau-na'in sira-ne'e durante fulan hitu ona la tama sira-nia uma. Tanba ema sisi beibeik sira-nia karau até hadau sira-nia hela-fatin. Enkuantu karau ne'ebé kompañia Reviver Fraternal Unipessoal LDA debe iha tinan kotuk ba implementasaun programa sesta bázika hamutuk 12 ho montante orsamentu 11.500 resin. No osan ne'ebé kompañia atu selu ba karau-na'in hamutuk 11.575 dolar amerikanu. Adriano Verdial, Jaime dos Santos, GMN.